Chiego sangereria elio tokumanya senchira y'obwikiranu. Onse yakera lisoko lya Jumatatu asemanye Jumatatu ense ye moya margoba nabo igo chinse isato kya. Nigora chikumirana na inche Evelyn Osero. Amo na inche Vincent Onyancha yakera kutoko bwatira nere Joshua utakuro somuno akwe. Boigo tokubwatirana n'abasaki baito korwase chinsemo ao nigo turachigo kumanya bunagenderete wateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mbiamano mwanchu muliro Ndizi TV andonse asobere dina kosemeri kwane unanigo kwa wate weekendi ya wengia Nande karutu asoire ase wiki engeni ritukuria Jumatatu ekarutu kwa somoroberio Ensakia Jumatatu. Nyasao tuancheire na tuasema iribuna ndonsi asore nyasaye niga gwancheire na kwa bokirwe no boka koigwete bobe igo nyasao ranjiri kwa raure ritukeriga nande ngukubwirare onyare go kwibuya asumobero ikegero bureni ntubokorema kondeka tutumutigeze nyasaye na bagotokonya tuoska gojibose titarikini 12 Omotinyo gatano na kabero mwaka bujiri bibere nemerongo ibere naiseto ekarongo irari bageria bene ko kwarigania senjira ya bene obe asumoroberi Ensakia abono mambia korboniga chinse ji 12 wika chinse seto cha abono mambia amoroberio no to korosera ritukuriao twagotebinga kiritukuriao rire enga kiarobereirie wiki nga ki weekend yarenge na lele akorekane asense yetu ya Kenya ne chinse chinde koru usigo Umajumureti angiri bageria bene ko kwariga kiandege 10 oso imeyo moroberi toska inyorana no torasense moye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyore Ndizi TV News okonyora chingaki na boto tweet @Ndizi TV News boye kerengeli kyao getomi gwetera se namba iyera se screen igurabu yero 0792192834 asiri tukura lero tindi njibieka etuiniane ya iranire asumuruberi Ensakia bono mambia ekerobono to kumwarigani kiandage 10 aso ime yumroberio ekerara beire inka asegeka kubwatikana no gosira kwa mama cheni barongo wenadega kweniwa angechi wiki bere chiaitire korere nyasaye ero mubwereire bono tigatwaro bone mungu mwarigani kiandage 10 achake omuroberi Ensakia lero togendere rindi kyara konyo twanarire na konyo kwanari na weika amaiga atatu abe asumroberio Ensakia yona Joshua utano ari kurwa sense meriende ye studio korende leo twariganire Sara araidana asomoroberi kabisa tujaka monere na ntogenda monere goli shabikire ita simu abetani medeni kumwarigani more kana bataidana no ara se studio asemambia boniga asebono nande to abeira amaiga atatu twatemire sana go paranse suri ase wiki echara chiete tukara bekara kininde bono twabeire complete asenjira yabene tiga mwarigani Nera tukwanya asimambia bone. Karibu sana baba. Asante. Asante. Karibu sana. Asante. Long time. Asante. Thank you so much. Asante asokuirana. Mwana warende ingetangani lema. Ona dunia hivyo ndivyo ilivyo. Lazima tukubali hata kama ni ngumu sana. Lakini lazima tukubali. Mbiamano sana oyo minto Brighton tokorokane twin karata kubatera no yo minto Joshua auta na reproducer yo morobulyo Ensakia nara kubulire angege ka yechi wiki sato kurwa chitalike marongebere na isano litikulia Jumapili karomonge na Jane barongo Ontita anyartko baga kurara asinya gitari ya hema ama sabo mwankorerete kurwa magege keralinga subiko Ensengwa kangambi yamono kigima na mashabiki mwensi piti Ensakia ngwa kangambi mono kigima management yegetaseni kia Ndizi TV wachakera CEO directors manager assistant manager general manager bonsi pi mpaka se timu Ensakia gekora wana Brighton Makori
noyo minto Joshua uta nigitaseni gionsi kia Ndizi TV ngwaka ngambia mono kirage asobwancha ni mworogetie chitariki sano na ibere litikulia ijume kero tuwale koe ni umungi na mama nonye alenge litikulia korobekana amandamano aichirase etauni ya Kisii kolende mogaika asomoyega ngwaka ngambia mono kegima na mwensi bali mwensi rwetera sama sabeki agera ngwetera sama sabaino na ende na nyorre chinguru koira na se studio asomorobelio Ensakia wakili George Mo labanoname amashabiki ito yomorobelio omotingu Ensakia ngwakangambia mono ya bene etaline kerengo yabo moche korachinsa mocha isbani ya boda ngwakangambia mono kirageti ganya saba bwate sinaenda toa chinguru enda gendra gonsa bere kyagera ni kiranye kiruru owochi kweba kwanyoranga toko nyara kweba kwanyoranga na maliga kolende bali twensi twage twe nobokongu bwa makweli bali mwensi mosiretie omoiboli asenchire mose yende digambate bie ngore nene sana na enda gendra gonsa bere mbemana sana soko ngarengania asomorobelio Ensakia bono mambe tinkwebere kibaraza nero tenene nainche asamanganaya nabali mwensi pia bairi baito nabasani to wakangambia mono kianda ge komisa niwa asabona tigatwira na somorobelio asenchire moya bene kigima no kwena kalianga amaiga tatobona se studio tukongangari asoko koletero morobelia senchira ya bene bia mono kigima tigato chake kurobono mpaka chinsa isato chimambe ya bono Uyasano manchu morerigo bono sara merudi kasini initusugume igurudum la azubikira botambe mambia asomrobiri Ensakia yo yakare tukeria Jumatatu chumaina Jumatana Alhamisi na Ijumaa endetwena kina twarosi litukuliao twagotebina ali akorekanire ali ajokorekana na ali akorekane litukeri litukulia Jumatatu botambe yo tokana twara kwana mangana siasa na magendro kolende litukero rero abagene bete barachukuru ase county strategy kwana igoro yebintu biri tetanaine na andenga kibabe kilemiroberi asensemo ya energy asamangana ya environment ina kro yaragire enseyemo nenusu ya bonamambe kolenda mashabiki towns b anene ali atenene de na sara asenjere yemogo seyende omaide nabogo tenena asamasabo nabogo tenena kifeda nabogo tenena goikanka ali komobore mukolende mwensi igo muri changia pakubwa buna alishabiki arugo Kisii arugo George Mo akuma naonyeka ali oyo mobwa uri okoleta lichi kolenda eni shabiki ku Kiston Njali Zovi Kemi Motangi Dom Mishira Esnas Nyaramba oinero kora chaga igatwara akora mangana mojana ake anasense moyejise myamo nayande Bahura Gecha Denek Sambo Dismas Kinyi ekiongoze wa Nyonseri omugaka Elda Bosira Nkwenyi oyore General Secretary ya ekiombekeri kia Gusii Council of Elders na ulisimama na sara nawe tunakushukuru Chofrey nereno arenge nereno ime yogokonya Kifarson eshmiwa Peter Umanga oinere Nyamira Counties na sara Samuel Nyamali kuronsema Nyamataro na Tenesias Dr. Don Tenesias umayo nae ngwatenete na sara Vincent Yakone mwende ngora jara twara kora maujano mawili matatu Walter Monde korwa nere ngora achare Walter Monde nere ngora achare twara gamba mangana abere atatu yopesho beshae na wewe ulisimama na sara na mashabiki tons binta nyare ngukwa namba kole tunawashukuru sana ekiagera ase okore mirimo na mashabiki yali okore mulekero bagutena naye igona liyekorekana buna lende nalio ole nabando akona kitu kizuri bunekera abantu bagutena naye lili obwate obokongu cha msingi ngelina ekero obwate obokongu nalio kumanyana ingo ole naye that's the fact umaederi na tete ne bintu mbire bitato otebe asobogima kuna yule ambaye amekusababisha yule amesababisha shida no nali oliogo konyete asime chande iyo tokomweba no yonde naro watatu oyo utago konyete umaete iyo wesao kuna watu watatu aliyekusaidia wakati ulikuwa na shida uliotaka konyete karo kwa renga aseme jando na aliye kusababishia shida hao ni watu watatu
Sure. Lakini oyole omobepi noli ogusababishira noli utaokonya. Asababishira utaokonya itakuwa kilio kubwa. Lakini ni jambo msingi nena tigatokonya ne asinjira ya bene. Bona sesara tigareme turudi kasi asinomo tujembe kasi kama kawaida kwa sababu hata sisi na ndio tunatoroje ni tulitarai. Kifo nayo ni kama gari. Ukipanda gari kwenda stage yake. Maana kama kwenda alia njimuna njengo na tarande ko jigeroka mosti igano nibo ya nere nyingaria kero umuntu ahodana ngikeli tonge tani birongo tonge tani keroka tonge tani asigeta mabuko ikobono stage yao kikifika goikwega alia ko ngontwe goikoike autiga bande baendelele ni safari tatu hata ukipata accident ya inafanyika kwa nyoro umuntu survive kurwali wako minga kyo umuntu yerarwali kumbe siku yake iko imefika. Asante sana, very good encouragement ngaweka toleme niki barua kolende wetera masaba Joshua utamasaba ya mashabiki na masaba ya bantu bonsi na bakubeko muntu chinguru akutie moyo egera togendere n'ubugima igo karibu sana back to business karibu ase umorobelyo bwensakia na arabeirigeka timenye dinaralia yagendere gukoreka while I was away abonta manya bintu binge mono lakini yendo kile Kenya bono kurobekana kati ya mabasi mira moja na serikali bakunya kombochania na bono wanapishana tore ni kanisa ya swana ni gati tukoswa ngakiego konya insirinde ahingu yituruja kwana na rara beno na sense mema gaseti korende Kenya na inararo ebintu binde biro mbiri bobe mona manda mana rara mange kibanto gikomanya ki ense ekogenda gochibosio ekisara kato andre tabu kyarere ni tukorene kora kwarigania umuntu agotebana yani tomo cyumuntu gose yani tobori umwango mochino no muntu tugumanyanga yarenge institution ikyarenge for example mederende njiri nara ile biage enseye na nimbo to bosemino no bwigisokoro omegitari umuntu yo mumwana ya kaigube kero umuntu yo mwana ya gubube akairu ya gitari umunyagitari akarwa kerwe simina minyoka gakyo konyero musaja gito mwana wae ngukwale umegitari uri akaminyoka kyanda gikomia gaikaga karaika nyagitari akanyororiso mwana kumumani ngake ikware nge ogotigo mwana natete gokwa nina nini uri akamate yayo mwana ngobare buya uri akaswatieta agakora surgery agakora andakabeka chianga cyana ndakaminyo akaminyoka uri akaragosoka kamubona ngakire ndonda akamate na atigire nasi abu nyebori inga nyebori na kyo mwana aendelea to mwana onsevwali akaminyoka akagenda inasi ina lia soga to nyagitari ali ikabori naki akamate mwana ombiyale akamori naki munyagitari oyo anyorwa aka mwana onaloja gukwa ina kibona ndachire igatari konde uri akamate ina yaya umunyagitari oyo twamurangeire ekerachire amatanga atigire yo mwana oyo nyora accident yani otigira matanga ojira gokonyera umwana nando minyogire ajugokora matanga alright yani pono to chacho mondo yani koraro situation yo mondo yarenge ema korana why ingi kiaba o mondo encouragement pono mosaje yaja gukumina ega ki oroje ibina tangande ata digita matangera barotena matangande etigangi chego ko etigatinja tangata konye tibo mabu mwana akacha gukumina wa lakini uri akaira ngajukora matanga uri akamadeno oyo ni garo matanga yo mwana wa yatiga lakini ojiro ko konyero mwana no mwana wa msevwa wow gono goikomanyena how you ngaki tobo muntu ore omwango how do you handle a situation mwanjumure ayini jigotei ayuna chutirende asemambi yaboni umete ndio kirenge gitu no komo ya asemambi yaboni tari dogo jana nguru anadore ya endori ko jabana bantu tore maandamano hapana sisi tunakuja hapa asubuhi kukupea encouragement na container ya yono romoroberio mbobo kabisa mashabiki anda hata wikirede alikupea pole sasa kule sema ya keroka mashabiki anda kule sema ya Nyamira bado walisema ya kwamba ukirudi tukupe pole na tukukaribishe kwa mpango na rode noena se wa group editor ya mashabiki sasa batumira abo ni ndoje kujisoma tore jamsingi ne nabono mashabiki tocha manaintwe tubwaterane asenjerende na se kuchituruka yebiro korindo machumuliria na manga endete kwa basi nzitu ya Kenya kadrojo mubwasi miura moja
watebi na litu kwa Jumatano Jumatano Alhamisi na Ijumaa okorobekana ngoro serikali nayo yasingire na bado hatutakuwa na maandamano waona lende kioroji ngaitole bado tuko Kenya. Sasa kila mtu ako kwa ground yake amesimama kidete kimbi azimio bago de banga lazima this is the only language kero kende serikali eraiwe na serikali watabanga look for other ways egere tokonyane gukinia Kenya ona to me ndochenga niko kwa ndoto bado kindly you wake me up akiagera ndochenga ne ndote nene kulinde that's the reality kero muntu ga watu musimamo dhabiti agotabanga hii haiwezekani na wanasema hii inawezekana ona ntukumanyanga kuumia kwa sababu fahari wawili wanapopigana nyasi ndio umia nyasi ni wa Kenya wono itategemea ngaye ngakiule karotoroche naende kanisa ona koranga ya soire me eganetienga banda babira baraya babire banyareko bagukwanira kulinde ne nyarekane Brighton na be konyarekana kulinde lakini njase mambi aboni ga nimbo observation sisato ngomeke ase omwanju mureria entangani nerina eyokorobekana ngororo kiro muntu nabwate right yayo korobekana bono korobekana kwabeire kogosaria ebinto eyere dusocho nabantu basiru bumwe bwabo gisa tukiride osamana manatara abakudu tukure Ijumaa erindi tukure Ijumaa mosi Jumapili yero mpaka Jumatatu bintu mbirake amagori iner the fact ntuma dina bakwana nande bado ngoke abandi bakwana byakea abatali lakini dorra abantu bakomye abantu bagoku obogima bwabo bagusiruma bwabo ikendo kende observation yani sara ngomeke na chosho no wanje murira nerina umurai bwenzi no mubwasi myo ro moja kiro mondo ni gawo sab interest yae ndwaro jo murai bwenzi na jete nsemo ya omabe iyere nkome ya Raila Odinga ekeraje doni gari ganeti gukiandagie kumi kende ngeyo kiabe torro yani bono ngogo fumbu amaizo ni sisi awa Kenya guseningo akere Nairobi tozo gore statement ya kwanete karare ngensemo ya Central ne statement ya kwanete nsemo ya Homa Bay nigo ere etabauti gose nigetari endonge yani gosini go chitari kubwa akirale ngase meri ndagateana Raila bona we will deal with you agakwana nsema ya Central ngirajete nsema mo beadena haya bono tigaraira aje tuikaranse torrena ki enseka no yose inkiatagete uwo ko uri just bendecho yo najire ene ndo giane yakabira according observation yane una inje Brighton observation yane ya gatatu kanisa ya Soire Gati lakini kanisa ngukwanira ken observation yana da ko mexara bono mambia munde omondo ta ngira bobe kyano nyina yo more bwe kanisa aninganje te kanisa aninganje te ringana lyo monene lakini wanaongeanga ukweli ekero bako aba na siasa platform bara amana unajua ukiendanga kanisa inkyo tari ko modeberia kenena ya bono gaiga turi gukwana atari siasa muna waja tosomera no nekebungu lakini unaonanga watu wanaendanga kanisa kila Sunday mostly Sunday Saturday yotindarra no Saturday ngwenda barakini Saturday awapange wanasiasa riba that's the fact kiara njino mo Jumapili lakini kena de yakwan Jumapili Jumapili mono ninto kwa abantu abanasiasa riba para manaji platform para mana ko sinagogi bone kero bara manire to abaire no ninga kiya siasa bakurijigura bono natuja kubataina injumo ikaranze moiwan tutaba de kuritangana you are going long konka with you libagarie kanisa ndiriri asensemo yage siasa no kwa bande platform baraman ekero ya beri kinsase na bama babadeina bono injumo ikaranze mo kwa barabo batemire gwakera Raila simi batemire gwakera umuraibu ensesimi bara bachakini uzeba wanaongea tu kwa sababu wameongea jana tukema kanisani bara bono na abuna unachengo divas nini Sara yes Mr. Brighton I agree with you 100% tinga kerogende kanisa is missing something as much as bago cha mutu as mesangerekano as national televisions as radio wocha gote kurubirengere byabo gose their opinion ninga bona baraya batiga baikaranse in the first place na bako bamabaga buna gwatebe mbali gotere na ali se platform batebenga abarae muraibu ense no wale gatigati ya itoga iga kurende yenere protocol
abantu batwale omochoko ase kanisa kolende baikaransa na boko barabari maega ali iga baikaranste they listen abantu batakani endo manyete ese gitarira sumane chinkundi ne chibunduke ne meyo na kiregento ese giniri ngana riye omuntu akwana korwa sumunoye liage cyumuntu onde nero muiraneria bono busongo bwa basi kitimwe kibere ekanisa nige wenete ko basa cheno abantu bakwenda baire bibe byabo basaba mabera bagende buno muntu bene basaba mabera asinya sai kiagera kiro muntu gwasira se weekend ba tariro lyo libaga lyo kotoka lyo koruterana attacks ase abana siasa kwanyoranga oyo naligereti na kia kwanete oyo iraneria through that kwanyoranga confusion yachira ige kanisa asenche ni nganchira nayenga kidogo kuna utata ntoko mayanga ekena nkirikieke kiagera onya senaraga ya pika ngate nenirie nanda bwataniria bakenya nige bwenete ko bikanisa uyo sana ikanisa neta kiriko tebuna umetintu bari bande gosino na baraibe kanisa watagiro te umuruoti na bono you are naked umete tari raisi sana ora nyoro monto gatebi umuruoti gose umurai gose no murai ora manna sigedena ya igange sogonole watu wengi wanaogopa maite na orio gatebi umuruoti binange sogonole amatuka magini gagwitwa but ya ikire jinga girote kirote umuruoti na iga mbobole abono nabuna nanagura buri kanisa gakirende nabarombale sinzia ama ni kuongea tu ikiara pado utapata kuna omuntu bikanisa narode ase serikali kabisa edahad nari nere muntu bikanisa orasoma bwasimio kabisa iko pado ntora konyana tigatoregerina ngakitokorigeri Kenya because Kenya ni yetu Kenya isekoi etokoi 20p ndogo jagazi no na etoko enda bwa sole to kora kende gyonsi ko sababu ebinde biko babarayizi no kuragira to kuragira kore buya kuma jumurire nyora na no torasensemo ya Facebook tonyora Ndizi TV News Digital bagasensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet at Ndizi News ore karengeli kyao getome kwetirase na mbiyira seskini warabu 0792192834 ende tonyore uchumbe yao asemambi ya aboni tikatora asensemeri yebiro asinini sara mete tindeba yebiro nkora na renka abantu encouragement kulende na takatimetinga yebukwere na takanda jakire buku tumaye kominyoka asinini ebuku nerali timedozena na boko yareta turigiriri gitabo gya Psalms Psalms 121 turaje soma torena ebinde byonsi bire asensi bibire toroche mechande toroje ebigendrete where ngayobo konyi boito bokorwa yaringe asinjira ya abene azimambi ya aboniga dorgonyo Psalms 131 kwanyigerero torena 121 121 yon Psalms 121 zemambi ya aboni gatorarigerena arariaro umetote kai heri no bokongo bora sensito ya Kenya ngai yobo konyi bwetu bokorwa sara no kwanyore uranye soma bona asinini ayebiro asimambi ya boni all right ambia mona kiagera ebukunero na nchenga nitimono asichinga kiechiga Psalms nero saburi emie mana meronge bire neyemo engane mwamu oyo mto Brighton no mwancho muligereria gotebanga omanene nere egekengero giaito eyo nero the headline usilingana limwamu nchakire yemo egekobora iga ninyimokereria maisane gochase bitunwa ogokonywa kwane ngaikurarwe ogokonywa kwane nigokurarwe asomonene oyo tongete igoro na ense ereta gotiga okugoro kwao gwatererigwe oyo kolendete tago sunduka abuni satona ikire you cannot samba no kweli ere umuri
omurendi bw'Abaisiraeli tagosundoka gose takorara omonene nere omurendi o nere kiriri kiao ase ensemo y'okoboko kwao kwa bulyo elio batiri kogwaka omubaso gose omutienyi obotuko omonene nakorende korwase amabeonsi narende omoyo omonene nakorende kogosoka na kogosoa korwa bono goika kare na kare. Amen. Togotigira. Yeah. Igo bono ne Elina the word of encouragement yasimambi yaboni gasa yebiro nkai obokonyi boitu burarwe ina burarigiririe bitunu korende bitunu biri mbigo konya lakini ne Elina okonya goito obore muboite burarwa ase Nyasaye ere ne omonene nere omurendi o nere ekiriri kiao ase ensemo yokoboko kwao kwa abori ekiriri mete karora ase ekiriri tokugumo mugaso ogigo kendera watoerera ase omonene ekera akwete nande nere omurendi te bagoteana buna no murendi akorende buna to Nyasaye alibaga nabenge gasibosa igo bono Nyasaye nere togotigera abe kiriri geito nande abe omurendi oito ase mambi yaboniga tinare korandia korende nigo yarenge engana ya encouragement ase mambi yaboniga ase ntutwenzi talizara biega naye ngeyo komanye kiriri kyao kere no borendi bwao abantu bande basemeire ji chariot bana litwaroje basemeire ji barazi basemeire imindogete none kero bokongubogoja kwanyare basemeire imindobiri kwanya bado mbiri ko bakonya igo bono tiga tumotamere Nyasaye omonene agendere gotorinda nanda turuseri amabe 11 omonene nakorende kurwa ase amabe 11 amabe ngokorekanare asenze korende Mungu atatutore. Amen. Mbia mono sana. Iwo wasome kibungo kiangeiro moyo bono mambia nga Nyasaye nero butamiro bwaito nere uraturinde ngata wancho kugoro bwaito gotereriwe tago sundoka gose takorara igo situation ende onsi ore bono mambi mwancho murigereria okubolinga obokonyi bwana nkaibura arwe no inje sara ngendete kwibuli obokonyi bwana ngaibo gochikorwa ekero bono ntabwati mama uri nagatebiri esiri uri twakagambire nero ngomoyo obokonyi bwane no bwa Brighton no bwa mwancho murigereria nigo bokorwa se Yesu mwana Nyasaye oyora turinde kare na kare mbia mono kwenda bwaye biro kera nimbato bonza bwe birasi nini ni kwambia murobiri wenzakia tali erie papa wasena ni murobiri to kwena no bosemio muranda abantu banchiro bosemio butoko rusana asemambi yabone kero mondara kwa sara ameamuka nemechande menge nabo konyoro monto abwate shide nyinge sana rande tikatugirina convert difficult into opportunities yani emechano nero kuyetera difficult obokongu sana bono bonjore timete turabe ko opportunities asokonyora libagali yabe iyo dokirike koreka naso mabwao endege koe opportunity to se koigore amaiso for difficulties are divine surgeries to make you better. Golden possibilities exist in every diversity. Do not run away from your challenges. All right, yeah. Tokonyara gotama lakini chance zidio konyo difficulties jirjao chimeke chinyara chikoga opportunity igemine dina tuwe kwera no yonyoro bokongume to mondaro go kwera bono otena giranyo to bokongete bwe kwera kabisa ta okora merimende kira litukaro oikokore emirimo igendo kende be courageous enough to face step yani amangana atokonyo agredi tuko oikobo moremu erino nyare goko ya face for within you is a solution for greater than the challenges. You must endure and overcome every obstacle to realizing your goals. Find your path for aso go ijoride yani asebinde go kotware college ngatora de yani otwaro boremu boysa ine promo itiagera abieka na ora kore mechandeli ere asore those go bosia sinini sara no manjimoreria seize every opportunity along the way. Don't quit. Endure now and live the rest of your life as a champion. If opportunity does not knock, build a door.
For your big opportunity may be light where you are now. Yani bona opportunity turanyora opportunity ra kongonta gostera akahodi. Eroserio murangu. Opportunities always come disguised as challenge. Don't be afraid of your challenge. Rejoice knowing there will always be a way out. Right. Pain is inevitable, but suffering is optional. Right. The choice is yours. Pain is inevitable. Nga ama kongwaro naroro no. Kulende njira tanga kuro sama kongo. Togo ya tanga kulende njira the way which gutako save uswetera makongo ayo na orange. Na orange. Na maene. That's the choice of your That's the choice of your life. Nege ntona watri kuro bikiangira gosemile bono mambia statement nere wasomira bego tebanga a difficulty is like a surgery ya kubeka kwaba better yani mechanda nabenga okumano kuwekira sumanya gitari atagete kumana arusio bobe boreime ekera kumanire arusio bobe then you are good to go igobone mechandeye is like surgery no kumanwa obobe boruono nyene kenya boro wikwe ogiate egero manye kubwena so edogende kyo mweri wa sayebiro the best preparation for tomorrow is doing your best today. Yani okweroberi okuya asangyo na ali okorama ya lero. Okwebanga kwa mambia oikocha kerero. Esabali ya mambia oikocha kerero. So if you are going through hell, keep going. You will surely pass through and come out victorious. A bend in the road is not the end of the road. Unless you fail to make the turn. Yani ekone rebozie para tario mweri we para. Ekerera abo mweri we para ndirio rasinyu we kuonjoka ekone. It's a word of encouragement mambi ya boni igogende oso ebituma ime igo ditwiribite. Unless you fail to make the turn. Life is full of limiting opportunities. You ought to seek them. They are born everywhere. If only you can see. Whatever it takes to make it in life is already in you. Sit up. Don't allow your goods to turn into a person you are not. You are more than your scars. Wake up. Yes. Yani tuanja mauta aliao agere yani turn into a person you are not. Yani togera mauta aliyo bwade oseme jane. Otare. So wake up. Wake up. Abubuka. Good morning amashabiki. Very nice kurase amangana yebro ya kutia moyo ya kukumotivate. Egaro moke egaro liye ebinto. Yo karibu sana mwanchumulireria andonsi asobere tebe nisiko yense ito ya Kenya. Medo senkwanyole timu enya ekwero to wati chitimu enya. Chitimu na mto majo soa nere ya majo soa kinga de ina sinato jo konyibeka. Ekiara jitu mjeto nye ngatebirie goja asinato jo konyibeka. All right. Ego team diaspora nyakiro go wachenchiri bado kuranchiragwa. Asante sana ya David Kimori ya Cyprian Marubi bonega no olense ya Kenya karibu sana amo ni familia nsingi mauchakiro musubati Regina amo na bana karibu sana mashabiki yetu timu hapana kosa ya Sophie Kemi Motangi timu chini ya maji na team following na wali muaso anto chitubabeke ngonte byara amange kulinda Selibwa onye kule Nairobi kule Western Kakamega kule Coast Malindi Mombasa Kilifi kule Chinsemo cha Meru tunakukaribisha kwa mpigo takotabinga karibu sana asumurubiri bwensa bya sana manjumuni mbona karane takaba ime yumurubiri bwensa kyapona mambe ne jingi to ikira sensemo ya check when to dry koron inda gona kumanyigoro yumurubiri Safaricom gomoka na go monthly Joshua I think I'm in order asumurubiri gomoka na go monthly inumurubiri okoleto na go chaso na Safaricom asokwebwira ebyewa awakira litugo garmo na 30 million prices ebinto bira bya 30 million okwebwira asenjira ya abonoma omobuini ya okwebwira million yamo ekaro mweri bomotienyi nkyogora yendali dial *544# ekaro wa dial irabo alafu umaeko you should buy so ende my Safaricom hub ekaro wajira bungo gorori some bundles
bando mandiri bando aba magote inga yusko gochi gokortera bali kwanse sanire ba koretera abu into to spin ende bwebwere ebyewo awo asimambi ya aboni otararo sego muka na Safaricom na yarto mungu anagitogendrete gushiriki nigabwate my Safaricom app abwa sako gendugura monthly bando igebwate chinchira isato you can buy 3 in 1 or say all in one igene karugura te data okagura minutes na endo okagura a credit osogore minutes choka osogore data choka ekaro kwa gorigo ekerengo gichibe sankero nguchakira chimeisano oikachiri buisa tobuno kunyara kwa okore ekero kwa gorire wethera Safaricom app okoreterere spin and win alina boku batagali entokeli woncho kana ni round iga bahati yako unajaribu sana bahati yako abakonya wara daily bundles na bakonya wara chibese mpaka chiri buiko minchirororo ekiagera ninginyolete abangwana balikoro Safaricom bachita studio iyo kitu ili stick Inche na golete nke banaende inche ngole ngabatenga nyore milioni eyo nabongo kwa 50,000 na Joshua kwa 50,000 egere baragir na mashabiki na ino botoko barora kende kolende tikatote metwens yoga gotema gochano yoga gotema egere onyore gomoka na Safaricom yuno morobelio promotion egendrete gwitira segeta seni kya Ndizi TV mono morobelio bwensi iwe ndira goshiriki utakuwa mshindi na inabokwewere byewa awakorwa sinzemeyo ya Safaricom for you twenda sinzemeyo ya check ya simambi ya boniga utaenda kwenda sinzemeyo online kuna tiganda somo gwetera sinambeye ya 0792192834 tokote yune kego ikekora gense ya monenus abageni baitungo kabara se studio kadoji okora maojano mawiri matatu asimambi ya boniga rochkurukuru ase county ya Kisii sasa serikali ya county ya Kisii ndiko kote inga kitocho kwana asimambi ya aboniga kurende tiganda soma ibiriseto good morning my brother and sisters of Ndizi TV. God is great all the time. I'm overwhelmed to see our sister Sarah back to studio. I hope she is getting relieved after this demise of her lovely mother, Jane Barongo Ontita. All in all, life continues despite obstacles. Good day. Wina Chris Kurboguseru raganga kituja South Kisii County ndani kabisa kwa Ensakia. Brighton Koranje nsomere abategereri Matthew 10:34 toso Matthew 10:34 timedinga kiaro kwanyeri kaiga lakini nitaona baadaye kirari gite 10 akalika 34 akadeba 11 nanda akabeka arogo sairu nyiri gitabu na bego tobera kongwake komanyana chapter 10 in 34:11 anoje na nyiri gitega abo na bego machikoba akongwake komanyana wiji fast wagotebanga 10 ekebungo kia 34 and 11 na ande kefunga kemo I understood it like that. Sawa tutaiona pasi tojerode na kwenye somatore asimambi ya boniga lakini ndaro tobeke buyabu asinini ima ensabu asinini boy gotika ngana ndore SMS igana ra odena morning my team indeed nyasaye no muya atwanjeire twarorelitiko liarero welcome back Sarah sister Sarah toshukuru Mungu kwa kila jambo korwa Nyangongo Junction getting you loud and clear lovely day ahead abana baminto oinso vikemi motange kurujinsa mojiri cha Nyangongo Junction yesana asemende tutumaje SMS ino Sarah sasa wakati ni wako Orato charari gari asensemo SMS kwitera Facebook Ndizi TV News Digital. All right. Tumedo se producer itongo na go tobwati ale tinda moyo no nya. Ngo tobwati ale. Okay. Asante sana. Ndo chenga ensemo ya Facebook tera chencha Ndizi TV News Digital. Na ende neva kore to musubati Felicitas Nyanchama mwana Leighton good morning. Eric Baraza aka Karikari no mwana Steven Jr. Abona ubakwene kianga tumia muka asubuhi sana producer ito Joshua Uta naye familia au nimetenga wanategea sana kwa chinsema chiria chiabo basi kulende bali batutumira ujumbe bona mambia gwetera ase fan page ya Facebook Ndizi TV News Digital ndochenga Sipak Justin Kinara agoteba good morning to Ensakia ni mondani ya show live from Kisii Kegochi. I warm welcome Sarah Nyarangi Ontita to the show.
Thank you so very much. Yo minto Justin Kinara. Teresa Kemto, good morning Sarah and Brighton. It's another day, we thank God. From Muranga tuned in. I'm following. Biamono sana. David Mogaka, good morning. Babadogo Nairobi tuko ndani. Keston Chare, awatabakura mwamoriango menyinkwa ndani. Karibu sana Sarah. Asante sana. Nilishabiki litingo lia timu Ensakia. Joy Max. Whatever, good morning, watching from Saudi. Keep up the good work. Moses anyway, asante. Makori Asiba, whatever, watching live from Washington, DC. Asante sana. Eric Momanye Osoro, watching live kwa Kiumbuli Tarambi, amona sana. Marube Jeff, whatever, tuned kutoka mashambani Qatar, Ensakia amo Sarah Ontita na Brighton Makori. Mbiamana sana Evangelist Eric Koira, whatever, great day and be blessed. Simon Atuti, good morning. Kuranya Makoro, Tonya Mashoes, welcome my friend Sarah, asante sana. Dolphin Mora, whatever, good morning. Sarah, Brighton and Joshua. Sarah, happy to see you again. Welcome back and feel at home. Being alive is a gift from God. Let us be grateful for the every moment. Happy new week. Happy new day. May God bless us, protect us, and all guide us always. And Brighton, asante kwa kifungo kizuri, kimenitia moyo. Saa hii asubuhi, that's why I like to be in because you really educate, entertain, as you are really good people. Congratulations and keep it up. And a message ya Dolphin Mora. Kirandi Dennis, awataba watching live. Beri Kochuangi, Kurwage Susu, Imetingoti Wanyuma. Mpako Moelio, Imbokie Olfa Kerebi, Koroigage Tacho, good morning all of you. Abantopo Moneno Itonya Sai together as one. Asante Jared Oyunge, Koronya Nyankororo, Agoteba Noali me Yumorobili Wakira. Asante sana Bitu Zosoro, Nere Mama Purity Gesichakia morning from Bugirange Kona. Agoteba mark me present. Hezbon Hez, Akaragoteba good morning and Agoteba please support my page. Na waomba tu kwa moyo wenu. Follow or like my page. Nitashukuru sana. Yakoro kwa Hezbon. My friend Makindu Getuma. Whatever Brighton and Sarah plus Auta. Na kibokiete kura Bosongo. Kura Kisumu mbuyabokiete. Ndizi TV Jew. Claude Nyakezi. Whatever good morning. Welcome back Sarah. Have it a fab. Asante sana baba. Mokogoti K News, whatever mwabo kirembu ya Sarah na Brighton, ni mokogoti umandere kurwa chinse mocha mokonge bubasi. Brighton ambia Sarah akienda leave, awe akisalimiana. Anyway, mkuwe na siku njema na watu wote na wasiende maandamano. Asante sana Makogoti kwa message ya Evangelist Eric Koira. Ogotera nimba iranerie emiaka ya ino elia alietwe nechi okay, asante sana. Okinyi Dismas agoteba koroige na itambe bo samaro. I'm watching and listening. Emiaka elia alietwe nechingi. Yes, that's right. Asante sana. Welcome back, my dearest sister. I have missed you. May God bless you and continue giving you strength. We always trust in him. Let all Ndizi TV News digital fans, akina Vancy Kerry, Susiriruma White, Sarah Ontita, Asante, General Gichana, Honorable Monda Jeff, Chairman H Radio, Dennis Agnimecha, na Petra Mokera, watu wale weekendi, engia. Okinyi Dismas, kote wanga kwenye vile Makori, Brighton. Asante sana. Yule moja, akarawateba, wow, you are back, my dear. Welcome. Have missed you baba. I've missed you too. Mongina Salome kura chinsa machi Arizona. Kule nguma yuanga noale aiga Kenya. Karibu sana baba no banu mwaka usinde. Imaito wano mbatulgirire tienu mchokoro Sheila. Oyogo chako graduate very soon. Kiongo safanayo onserio. Asante sana korolia nabo nchari. Yule moja amekusalimia. Abo yugo kwa nirie Joshua. Mbiamono mwensi ya mashabiki message kare kuocha kabisa. Georgia Tambo na Korolje Kurwa Nakuru. Watawakire minto mwensi mwanyagetingi watching you live. Na Kurwa team diaspora asante sana. Namusupata na kwa Judith Hill.
Mono Muswati ndokoro kwa Junitai Jacksons yabo Mary Morara asante sana korwa chinsemo chia diaspora Vincent Maina otebirenga nere na bwatete kora chinsemo chia bobas nere chui agote bakora bo sansa PG akagote ba welcome Madam Sarah and take heart asante sana asingincho ya masabo abwa mbali batumere wetera Ndizi TV News Digital tumedo sembaro ro wetera bandanya gotoma asemambi yaboni gatukirudi tonya some karto joso asema ya magazeti kwendegenda gotoma nako na tieka gote babli tangani ekoragense ya moneno singo tujukumena na bageni baito ase studio asemambi yaboni ngale nto jukwanda siasa na magendero mono korene turajukwana na magendero emate siasa na magendero niri karto jukwana amangana age siasa na magendero aliba siasa banseza ba kwendiri tukwala no tujukobeka no tukwana goro ya magendero mono tujukonyana na ba obisokuru wase county ya Kisii tunywana na David Nyamira oyuro director bo environment and natural resources kurwase county ya Kisii tunywana na Alexander Obuoja oyuro director NH Kisii county katujukwana igoro ya mangana secure economy amangana NH na general environmental management ase county ya Kisii usasa serikali ya county ya Kisii iyo ekoro yaragire enseyemo nenusu yabono mambia kolende twataka ikase semeri ya Joshua tutaraikoro tutaragotebi goro yorwenyi libana mpesa asokwegwera 10,000 simambi yabone ninke kokora yenda semeri libana mpesa business number 888090 amount beka shilingi 100 account name beka Ndizi kerwa korigo chintunde jingo kobeka na jiyo chikoba na usina jiyo kujukoirira obomobui o 10,000 asimambi yaboni kenda senseme yariba na mpesa business number beka 888090 kwa bekire umeto mwanaraba kubona 88 yabano karota yabaneriye yoni onga minute na beka 8 yabuona business number beka 888090 kinambeje kwa bekirego bama koboli kwa step ngora dendo ko yenda amount ba watebi beka emiyamo kwa bekire emiyamo account name Ndizi watu machindura jingo kobeka na jigo kobwa koba obubu okobera obumubui asemambi yaboni all right tumanchumurigere bana toti gomagega ekyagera abuni mitobgendrete go konga igense ya Kenya Ndizi TV barorenga ya hati gatokonye mwanchumurigeria soko mwashilingi chirifu 10 kera lituko kera somurubelio ende merobelio nero kwera mpaka shilingi 200,000 yes drenene weekly ende merobelio na oyo we aban Gusii aban blaze ngoro mondongo bekale baka shilingi 30 mpaka shilingi 20 akini ntwa somurubelio bwe Ensakia sengencho totagete tunalenga juu sana shilingi 100 machokaiga ekara kwa bekiro utajishindia iko wana genda kushiriki mwanjumuri asimambi yabone utakuwa mshindi esara kaduri tukwenda somo tumoko video nyanya ndike kubwatu kukorwa ase supermarket ya mari nsemo ya suneka anekara baiba so alia bakaibe bintu handa ko yalinge saa moja iko bimbo genda tena brobu Gusii mbai bedali asikansa ya Kenya binge CDA mbajite jogari bakabune duke ya ma bakaibe bintu alsema bati kurugoro nyamataro gai kubono boy bimbororo edwar kuboli na gaki security agencies ngora turabanya nyimbo kokora bari patrol botuko ngakire ngakiyabeire ekona kwanite no mubungo obonchali Dr. Jackson jokina ndete na bono yeikire ngaki abantu batakire kurendo ekiagera muntu gutwara roboba asike eduga ya mapema nabantu banali bakora obonjori saa moja mpaka saa 2 leo obonjori bubwatitenze matubana Nairobi akaro kora obonjori ochakira saa 2 bona ali biashara bya bwatirenze ekiara bono tugete na NCA itebe 24 hours economy korona ne county ya Kisii ali abantu bari yokoza na mondate na kamera ebikordo bya jira ali garanto bakuno negas kinde bono abantu bajaye ko scared iko meaning ina obonjori bwetu ko jibore koba naje video ili abantu uko majikona na baroje kaine kaki serikali yari go take action ili getambokero bantu na babwatu babe ekereso go chia sabande na yayo boy bino bobe andi watebiruma ete chinse kiri kigendrete usichi town kiri kigendrete kiri city
economy yabegere 24 hours mwana bantu barasieka saa 12 what are we doing ekero bakonguburiga bali bayikire gotwara tiga bakore biashara kiro montanyore ekero to wanchiraiga abantu monto yo monaro chenga na siriti bugima gwetera se attack yo that's very wrong tunakemea hiyo oboibitiga bosire endo moibika atokire tigabe kelelezo buna gwatebira saba tutarana na sensemirinde yo mutumoko abantu bali batatu bali mbatoko na mamojo bali baruseti omwana sagini amaiso ekiwa mberonki anagitena mbato gite bari girit babwate okomoje kibone baganyete bachikobekirwe myaka bagochikosibwa ende kinake kikirikirwe wiki eri anenekero orobotu tubuna abantu abekoro baruseti omwana sagini amaiso ingo bagitu bakanywe changa bagaja gotenga baja go celebrate na bono bari korire Bueno, rende guakina ja deindi ndibono ba sentence. Bate kona chungwana jetuna verdict bono bono sentence yani emyake nga bako bekero sentence bono chiko bekero verdict ya to getena de banyo reduna de argiriti ko semba ikerneti oboiti wani baikerneti okorusio amaiso yo mwana sagini. Mochaji ali nkarra kalikoboli na mashite kobona bono mwana otakorra kende tamaitira para via ba mokorra te ba mokorra ba grande ba celebrate akangina kali te ba sibwe for me aja ba sibwe akika kabisa ebe kereso go jaso abantu bali babwate obo sali yara ko bana ninje ina dana ba gokurwa maiso kirinde te ko batarinje kinene ngaji aneka sanga jigorina Mrona Nyasaye no munyamabera manene yani otigama narako yakine nintaba Nyasaye nanda tango Nyasaye dari monto iwono ega singia se wakili judgment ne team ya kwene kyanga barwaniriye ekineke mpaka babeira babwe tukoli alamisi na bago chakototebya singi chobona at least ekinekyo Keri emyaka bana bawe chikoganya batebi gose ni 10 gose 50 gose ni 100 gose life imprisonment life imprisonment bueno de turaganya ngaki chikoba magoso sana tuenda sensemirinde studio asini ni Joshua kwa na manyete alafu tukirudi tutaenda kwa magazetini tunaingia semestiene katoka nyetena gikora gensa ya munenu saba gani baito wataja chanda ni ya nyumba kana watena rera babiseba uchikoru ase county ya Kisii watatebya mangana berata to igoro ya environment mangana henechi mangana secure economy ngono watatebya mangana yo ikora gensa ya mo nenu se kera ntwero beleti tumayenga kieksa kali county ya Kisii abekire meroberio ase department yecho ase mambia bone toska ina Ndizi TV Owansu bwomo Gusii. Ndizi TV. Owansu bwomo Gusii. Oburimi nobonda n'umurubyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero imatwagendete kwiburia nga chinsaga nekemerio na rite kiabo tambe kurwa saba kuru baitu chinsaga na no maite ekerutete chitioke buye gose chance buya nigo chiare kuye kwa ninya ngeni elindi elikwamanya gochiribya tali chese kuizi toko yega twakaranga segasi chinsaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa sukigima ne omwanchu muriria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chege sare chinchugu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga oburimi nobonda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongorwa Gusii aberengo gotalia imeyeliro bali Gusii imeya Nakuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bono nyogotete boigo chikuye kachinsaga chibugo na ndishiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansuwe chinsaga mbwati imeyo moroberyo yoga oburimi nobonda kire Jumatatu chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukoria Jumanne
Omuremi giata kampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro babwate ico chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwa rigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwe ndagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren kubyense Gusii byiguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotogokora utafiti yechimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusirechi naochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesato kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco yenerenga yelige saline season yeye asegosori yukwegia ya papa antivirus kwanza iseo yu karokoro kwa antivirus sisi ni cheki obugulite antivirus ikona nde George ni ndigete digere lyomanye iguro yobo ngainereria ndaga sabari yo mu America ande musibiri ejo nanyora kitishe jijire karaji peka ubwanchani akinyeresa wakipapa tana mami niwasu wachira marume I love you so much chisegi namangana yenyuomo Aratongoye okitire ay kwangage mono tengene ndani tengene ndani ngurebo ay yenda kera rituko rya Jumanne chinse ibere cha butuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyanda cha mugaso. I'm looking a job. Can you please give me your curriculum vitae? Kire abanero ntebinga ki ngonia ngomberia angira so muganga nducia mariogara na nchino leiga akora so muganga kane Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirirenye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebaliya bagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes Gusii bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Miamano no mwanju muri Ndizi TV kramerera da koba ime yo muroberi bwensa kyabona mambya karduwe kirasense meri ya Joshua
akorire buna manyete asemambi yaboni gananda twiranirie atotiri kwenda sensemo ya magaseti turasoma beratatu turenarari airoborito kwene twatena gikora gense yamo nenusu karoje ntonya ibiro bine te kubinyoka abagani baitu wamejaja ndani ya nyumba ngocha bale asemambi yaboniga guseno barase ensemo getariga ngocha bale bona as main studio ile tokwana beratatu katotebina tojugo kwanera amangana aberatatu kurwa se county ya Kisii anene sense media mangana environment abangana energy na miroberi ndeba yabekirwe ase county ya Kisii mbiyamana sormana tutumaje SMS chin tukura isoma ibiresa tujire bugiroro alafu tugenda kwa magazeti tujugo kororo asemambi yaboni. Asante narode Victor Mondo mwanchumurigelia karibu sana gatwirane korwa sensemo yende ye studio ekerondo chibali bandi kire wetera Ontita Facebook kiagara na bali kira na batainga tuko ndani ya show ndo chenga Teresa Kemto atebire Sara karibu Joseph Okongo Emisa agoteba welcome my sister Eva agoteba happy to hear from you. Welcome Keston Chari atebire karibu sana dadangu Winfrida Ugemba agoteba welcome back. God is always able. Isaiah Nyatundo Mosongo, morning. May God bless and continue giving you strength. Trust in Him. You are still in our hearts, remembering you in our silent prayers. Asante sana. Eliza Nyaboki, agotewa na kutakia mema. Asante sana. Claudia Nyakezi, mbiamono sana. Teresa Buyaki, asante. Alfredson Bin Kifarson, agotewa karibu sana. Kenya Dismas, asante. Peter Mbegera, praise God, agotewa karibu sana. Maclean Nyakashi agoteba karibu. William Nyaenda sante kwa jinsoma cha diaspora agoteba amen. Dada God is in control. Jacqueline Kaya kwa Bahrain agoteba welcome my daughter. Dorka Mura nera agoteba welcome my dear. God is great, be blessed. Asante sana gatechi ujumbe chinyinge mono ulende asante tuwachirorire tigatura mnyoka asa magazeti. Buya sana Sara wananjenga njiri ndigereliga penalty kabete ya kondani kiongozi wa Nyonseri ya kondani ya Moroberio Jackson Kenyonia wa the morning imekegima Dolphin Mora akona sisi bado Kirisi kuruba nyamba tereno ari me rioka na mamu amenye rangi tomosomi kuna wajonye wa Nyamira bwa kire bya Bonus Agostino au thena kurwa magenje mbake kinyoro Kenya genge no ari me yumuruberio asimambi ya Beninga gecha Bauro anasema ya kwamba kuna sisi asumuruberio Ensakia bono mambia biamono mwanjumira na mashabiki asimambi ya Boniga na kuendelea kutume ujumbe yako ende tuyesome asenjera ya bene punego ikase studio Intwe ni gotoko esoma asenjera ya abene. Kirisi ya logo toko nyora jinga kinko soma tole SMS ya ngo soma tole kwende fasi iri ya whatever Matayo agatebete Matayo chapter 10 iri verse 34 ikiagera nere kato iri riba kato igosikato tebito nyesome adena chapter 10 verse 34. Okay. Hata to mengi manto go yekora tuyekore boli eye karo minina eye ote abuna eye ote na tali na jire asisi ose na jire dani na jire kobe komarembe ose na jire asisi gide yes ote ngati moka ngani gona jire korento moremba asense tinje dikorenta morembe korendo moro bwisi na maana na eye karo the sword of war oyi eke na cheire na kieke no watana no muntu na ise umwana mwiseke na ngina na mokama mura na ngina biara Ni ndambere Kirisi ndogo yekora yume do goso mengi ma umaye ko maye context yae engane mwamwire nga ogochorwa ogokongo na engerie yaye asante igonoroje na ngakie kirenga kyakere lakini rende na tajiti koreta mole ni sehi ya chire sword ayundo ni ujibosio Kirisi ali biro bieto biare ko ndo katora sensemo ya magazeti asemambi ya Boniga atorena narali beire sensemo ya magazeti asemambi ya Boniga una botambe kwenye ni ngotora gazeti bere lakini bona botambe liane ni ngotora gazeti ya Testana na inje ni ngotware gazeti ya Daily Nation eyo mtu Brighton ya beire ga okoletera chonsi bere ekero kwenye ntai okolende bona botambe na nyitwalire litkolera rero korokwanga Daily Nation sana ase beje ndangani gazeti ya Testana ni gemurekere igoro ya aba Kenya
na kibono baoji ekale weekend asaba Kenya ande go ikabaye itabirane inki gekoro muri kibuga seti amurigedena ni ekale wiki enkong kolengana no muri wesiti amurigedena omo bwasimiuro moja wa ni Kenya bokura wanarera murodinga nigo bwara dirina uchakira Jumatano mpaka Ijumaa nigo kurobekana kurabe asichinsemo imeyense ya Kenya anene ekero bauchukuriria mangana cost of living kolende nigo cost of living kolende okorobekana uko abokuraji kuirira cost ende engao kolengana no muri wesina murigedena bono ebiasara go sobonjeri aburaji go turubana ase ense ya Kenya ubwatikana na okorobekana uko go chikoba ororo ojakere tukura Jumatano Alhamisi na Ijumaa Unyorebu na omo wasimiro moja bokura wanarera murodinga nigo baralirina oikokorobekana uko chikogendera na onye serikali gikurawa numura ibwense Dr. Muto amana barayibande bago singera na odabuna bono enough is enough wanitoje na ningi gose kiraji gokorekana agojakrituko lia Jumatano bagasika sidi yentangani sarnu manjumuri ne murgedena bono it is time for Africa nechinga ki jense ose choro ngoro Africa yeni ego kwanwa ekero abarai bechinse ba murande ase county uzamurande ase county ya Nairobi go sasa nsemo ya Nairobi erigo kwanira amangana African Union African Development nimero biriende karoba enderete ase AU Summit yo enderete ase county ya Nairobi go se ase ense ya Kenya ase kasiti yo biche jorabu numra ibwenze karobakari kunya gwaka engambo nomo kuno nabara ibande korwa chinse ja isiko inzo junari go chime musari mudabadi ni gobono atebire munanga kibawo chikobe kemeroberio eri kwene kibuna amachiko ngobe kwara barastato au ase ense ya Kenya yundo je naro agendreire mangana mangatari kiriga gakolende ninchiko goraime ndole narali agendrete koba asikaseti ya standard. All right. Biamana sana gazeti ya Daily Nation mwanchu murigereria na mange talimake monaire bolito kolende na mange to chikuligereria kero chinsa chiranchere kolende ngane mwamu neri ebwate mugano igoro yomo raibwense Dr. William Ruto no murebeke makia ODM Raila Odinga mnana kikero muntu abwato musimamo bene abwase muri kibega zeti agotabanga week of protest wasene wiki yokorobekana kabisa muri kiniga akari kuboli bolyo nga Willy Ruto Raila strike a deal iyo bono neli bolyo nga mpanchira negose kyagara kero muntu niga abwato musimamo kabisa murabwensa akari gotabanga we cannot condone any demos na destruction of properties asense ya Kenya kero Raila Odinga nera singirete gotabanga ubunobo sibole bw'abananchi ase katiba yense ya Kenya bunokorobekana ngwanchire ase katiba ayo manayanda mange nigairo bolita sepeja gatano na kabere baigo mwanchu muligere no mto Brighton nganende mulekeire nelinga a drinking nation actually nere ngani mwamu kabisa ase gazeti yenere ire libagali nene ekarondo chumo sawe yomo achoriga bwo mulengali oyene ndinigaro motindu kirage mulikebe gazeti watanganya kende ngeli gochiko kurubono iga ntogo chikonyore byale asa matukari bose kyagera bono bonyu bwa marua atancheire nigaba ntabange awubale miaka gochakere miaka 15 weke miaka 50 etano no mone etano 15 years to 65 years kerengo kere 48.6% of the total population ekarumuli kibega zeti abatabanga 27,042,214 Kenyan nigo bagutumeka amarua muri kibega zeti naruete nga asaba iga 27,012.7% bali bagutumeka amarua lego tumedosa naranjire lego alcohol 5.4% mbali bagotumeka maruye changa aliatanje iriaro 7.0% mbali bagotumeka traditional liquor samaru aliaro sirwetera senchira yege koro
4.1%, bali bagotumeka potable spirits, na baigo 19.4%, at least one type of alcohol. Abaiga 19 go kuna bara amarwaye. Igobono, chi region chiri more affected ne county ya Nairobi, Central, Coast, Eastern, Nyanza, ntoratuko magega, Western na North Eastern. Kira region na ire percentage ya marua osiye kerengo kia bantu na kibakonywa ayo na irobo litonga ensebono anyetelo chigokora kende gionse ense ya Kenya nduri chigotwara the young generation na sama tukali bosio ayo nkorenga no mokonyi bomuraibu enseri gade gashagwa ayo na irobo litomono yo mito Brighton no mancho moligerelia asepeji ya kabere ya gatato ya kane na gatano igona liyo kumanyanga nsetelibuya nonyena asamangana yebu tumeki bwebo nyuwa asepeji ya gatano na gatatu manchu moligerelia ntochikoligerelia ngana ki low students na kibago protest over examination failure and receipt date go bakale korobekana bakorobekanire kyombekeria Council of Legal Education aso konyorwa kwa matemwa abo yo mutenyo gatatu mwakoyo ekerobono bataraya kora bararamikire ayonara sepeji ya gatano na gatatu peji ya gatano nalimo ndochikoligerelia ngana kyomuraibense Dr. William Ruto tumekire African Union meeting aso go push for reforms osamonchurio ekera tabirenga chinse chobo mu Africa chinse cha Africa ikabachamo na koleta monchurio bene mono alia agokonya gokine birengo bye chinse namangane chigo soli nto chikomulekera omwakia omopire giata the striker bwe myaka 35 no mo Messi Lionel Messi na kibona abekire seiyo koigwana goiko mwaka bechiri 2025 ase klabu yake moimense ya US os America ase klabu yake korwanga Inter Miami ase Major League Soccer mangana yoni gara ligwa litko lya Jumamosi ekero aregoswa ase timu yobene ekerobono Lionel Messi akonyorwa asogo konye timu ya Argentina asogo swase ekeminano kia World Cup kigia korekano mwaka oeta asense ya Qatar ayo ntochikuligerelia soboime ekero turanyole chinga kiyo mto Brighton no mancho muligerelia ayo ndo chinga nara irobolita se gazeti ya Daily Nation Biazano mancho muligerelia tutubwati asemambi ya bana twanda okoera na lali ale asense ya magazeti igasitu nduroko gochuteri endo chikonyore kopi yao gosiga sidiri wanjite ndibwe somere ase oboime kone karongo ikase pechi ya gazeti ya Testani murigedena na kimuraibuense Dr. William Ruto gosukuma obosibole bwa African Union ekero banyonete nabarai ogorwa sinsemo osechinse cha Africa ase summit ya AU yegendede ase county ya Nairobi konengana Ruto yatena bono ningaki ya Africa Union etakere gwetene nabo kabanyene na koranga ki bagosuka gochibosio utayo ni goranyora mange ase bechi eye ya gatatu kaseti ne ya The Standard nyorere bwesomere United Nations Secretary General Antonio Guterres nigobono anyarire igago kwanira igoro ya implementation ya mangana development goals 2030 korengana neni gatere na bono eserekane emerobenita gere kobekwa elinda mangana implementation yeyu amayego korekana ase chinsemo awago sasensemo ya United Nations katokuska bosie bechi ya kane eli bechi ya kane limregete na bono nigo korekana nige kale wiki yoboro nobokongu kobatkana buna nigo asimio ne serikali ebwate misimamo emetindi igoro yokorobekana ugo kagiri go chaka tukuria Jumatano Alhamisi Juma kubatikana mabwasi mioro moja buna bwanyarire bokuralia kwenda serikali nigonero ya kande kabisa na mbego chigwanjana korobekana gokorekana asense ya Kenya nyora yuna mana mange bechi ya kane boigo bechi yeyo ni murugedana ngakyaba bunge bali be kyama GODM bali barakane bakora imirimo numurayi wense na kiba kanire badena barabuo mpago tugama na gusaba okwabera ekaroba okora emirimo numurayi bwense kati yabara yabo ngamono mo center by county ya Kisumu tomo jende Suba South MB Caroline Mondi Makinyamita Ulili Paulo Bol Orongo Gideon Nchando Bondo Elisha
Odhiambo Ogema na Felix Oduol oyiyo kura sensemo yarangata kolengana barabwo nigo bono batebire into ndogo sabo kwabera ekiagera ndobwate obosibore ebwogo kore emiremo nomurai bwense ensemeri yokwegerera abarimu ya Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET nigo bono ekare kobori omurai bwense nomurai bwo bwasimioro moja uikaransa na kuiguana ekero libera rigendete koba asense ya Kenya igoro yokurobekana na bande gokana kurobekana nkoyo ebeja gatano mo sar no manjubeneri murekrete na bono ekero mubunge oyo mogosaba bunge barigeti gochi ekero bill ya ikiwo ase bunge no mubunge ombele not MB George Ruku iyerigeti gochi gokora monchirorio asense mo yokurobekana gosiri chikoriri kwa aba Kenya bosubiri bokorobekana korengana nabamanyi beri chiko gose experts nigo bono baterena lichigirise kurigererigwa nandise gwetigwa ase bunge nigera chikoni ntaba Kenya magoro asensemo yokorobekana igo bono nabekale ngonsana na lichigirise gwetigwo maithe na bodi retu kyare bunge bono nigere ensemeyamo ekero ere facti ngo ebunge nigere ensemeyamo egatwara no ensiri bana sosora atana ababunge bakuguru na kwana ere bieko monyena atene bakuguru bakore bone minute ne biri ekegweta okorobekana nabukora chinko basense itu ya Kenya gose wikabani ntwa magoro ekero ndoje na bill on protest will curtain right to hold demos rego experts say igobono mubungo iyo mbere nere niga mwire na bono tigarende baikigente kyo ase ensemeyo Kadosko bosio public transport operators make bush for stand speed limit ngaki public transport direngete ko chikobeka amangana ye limit sensemo iyo ende namnyo kroma tena ikirebeji asabu kai karantigara bora nanje na bigere bora yibire bigende to kuminyoka manchimurigereria ebile yo to me asenginche bono igorinde to gukora chinguru sovereignty erasaba abakenya banainchi one bile yisa gweti watoroch na ina bera ete so easy nyawata virende amangana yo kumigero naroro inaweza kupita but hiyo ni kukandamiza sana obone bwa abanainchi kurende let's wait and see kiagara parliament is the kitchen yo kwa amend na cross laws na kupass laws lakini egardo ndeta kego aye no bwate imani no mochumbo Jumbe bane babere nonche babere lakini ndabona bonzi aya mono moske oyoro mo omuri kiara sikama kyayudie gose no mugachi omugachi ya Jafet Nyakundi ya Jafet Nyakundi no mubungo wa nasenkeli ende yakabere na Alpha Miruka ne diehard ya UDA korabo machoge chache na njome de babere akitari engayane yakabere tari tinge lakini ninje oyone engoko mete yarenga genestie kwende na sai na tebete engoko tumetie engoko oyo no mubungo no kitutu masaba engoko akoro kunangi tengete engoko tumaite nero koro engoko mubungo ne saidi janda bono jembo ate jisaidi jones uri oguitaba no ndo kana jona baguitaba onso I don't think we are safe because once in government you support everything pakadi personally roching at this thing no pakadi mogwako ibogo now I'm not safe tipo just in the safe ekiagera mama ya babunge bono ya chakira kwa based on agreements not on principles. That's my thought too. Anyway, ase peji gose peji akabera se gazeti ya Daily Nation ndo chenga engane iro bolitone ringa the drinking nation aiga peji ya neiro bolitona kiaba sae chakire miaka 15 in fact young teenagers mpaka 65 ngaki bakari gutumeka amarua no mo konyi bumuraibwe Rigathi Gachagua oyo bwate segi kabisa yo gukora mangana yo bonyu bwa marua tanje iria sorongorwa Central Kenya anigaire temeri sana lakini ndetali Central yoka ebwata abantu bakonyoma and actually ayo mto Brighton asepeji gatatu nerwete summary kere region na kiumu barobwa ba Kenya bakonyomaro nonye Gachagua kagendrete kurwanirira sana abantu ba Central ndocenga ne milioni 3 boka na bakonyomaro
lakini bona sorgo ngorwa Nyanza nigo toreng'aneti actually Nyanza nere gibwate chi milioni 3 Rift Valley bona nere bwate michando mono ebwata onto 7 million abo bagotumeka ekenyugwa ndochenga North Eastern nere bwata banta angaba kake 1 million as compared nechi region chinde igo bono amarotali central ka anagotebi Nairobi, Central Coast, Eastern Nyanza, Rift Valley chonsi pichi region chonsi kolende bono omubaro norogo difa ekero Rift Valley ebwatu mubaro monene sana which milioni chisano na ibere kolengana muri kibe gazeti nigo bagote ana abasa bange nigo bakonywa marwaya abuna a coping mechanism une njera ya mayoko ba meki bagendere gusuka batiga mngana stress na depression kolende na chigokonya amaruma eteki afya na ara karato kuira na inyoro mwaziri bwe obocheno asigiteseni kya Ndizi TV morobere bwe Ensakia ninche egerobono amarua no bocheno kero kinde tali kwenda. Anyway, epeji ya gatano na limone murikerete na kiumora ibwense Dr. William Ruto atumegire African Union meeting aso kubetereria gosaso go push for reforms chirichira akonya chinse chirichia orogongo rwa Africa aigana akire bicha amono moraibwense ya Comoros Azale Azumani ekerobono bagende tukwikirana egikare kibune gazeti ya The Standard ya Kibeka epeji ya gatano na kabere ni murikerete na Raila Odinga agotebanga maandamano ni haki ya Mkenya naigo ntubwateri bagabuna ba Kenya balitokwamiriria serikali balitoko hold government into account oikaturu bekana inyora na matukata tubono chagera litukulia Jumatano oika Ijumaa ntokumanya usene nyare kane kiagera abaraibechi kanisa bakura wanomo Archbishop with Diocese ya Nyeri Anthony Muheria nigabolie Raila Odinga no muraibwense Dr. William Ruto banyare go chamo na gutwara chinkwa na bunenchiremo yo gukora okorobekana okuokoreta maba mange amamba mabiya makweli osali kwenibo nokoibwa kwebiasara bya bakenya ayona arairo bulito wikase page ya gatano na kabere page ya gatano na gatatu nelitwa murekeranga abanafunzi osabarokigwa belichiko nigo bachiro korobekana sengencho yogo taiwa matemwabo mapema yo aganire okoreka umutinyo gatatu mwaka oyo 2023 ayondo chenda arairo bulito minto Brighton ne page ikomye garana charokire ndocho waziri bwechise Ezekiel Macho nigatebirenga 13,439 ayuna arama baga slots chiaba liba ucho kwegera mangana y'obwalimu ose teachers training colleges amabaga nigari 13,439 nekero batebire grade minimum grade nigoke guchakoba SC plain asamatemwa Kenya certificate of secondary education umwana nyakabwate C plain and above na bago soana kuligia libaga asamangana yobwalimu ayo kagendreta igo examiners bali bateneta matemwa 2022 yo minto Brighton no mwancho muligereria examiners mbaro roba chete go charokia na kumakia matemwa oikabono banya konyora abesa chiabo kulendere ndo mutinyo yo iga mwaziri wechisemyone kirienga ngochikubale konyora chibesa chiabo tenda tigera abo EPJ 10 naenda kwali biasane mangana yuara sikasedi ya The Nation ni beje yuwate bire ni rase igaseti ya nega ya beje 13 yo tena machogu yor mwasiri wichisemi nigaterina next week baliba korati na kumakia matemba chikwewe ngeri yabo gobone bakuganya barona mbachikwegwa ebese yabo next week kolenga negaseti ya The Nation bege gaseti ya ne kolenga negaseti ya The Standard beje gaseti beje 14 embalodena ngakibono moji musari mdavadi oyore prime cabinet secretary atebrina kibono barastato yeserikali gose yeserikali gose state corporation akitiyo kole mirimo yabo erinde kwena kina emirubiri yabekirwe banyari bakole mirimo yabo ya wochiase amatuko alebosyo ayuna arase beji ya 14 gaseti ni ya The Standard boy gaseti ya The Standard nemurgede goro ya slide monda deana nebikone byanya sae gose negligence yarenge as gross negligence aboga somere beji 12 ani ya 10 na 10 nemo orode igoro ya slide amweyo ngakigendete gukwanirwa asense ya Kenya
ayundo je na ramorikeire asika seti ya standard ekarotote kuminyoka wikasi nsema ya counties kolensara nire bya turasoma je SMS birisa tugiria abantu bari batomire ekiagera na barabwe karoba iriri bagari abo balikire igonere nire bya tunyare toko ba aba tebina ya no tone babugana eto abaombiri asinjire yamo osasinjire. All right, bya mano sana asinsemo ya Ndizi TV News Digital ndo chinga matianga mondo kalota bakora Nairobi West ago tumengora ya yego chiase anko ya yoko kwa job osira aga kiengora enene sana as familia Mumondo family ebwate amakong. Asante sana Matengo Monda so tumengora ya chiase yo anko job osira abakongu mubwate era ndondo chenkolero ulega igati ngoma yasuno monto sirete pole sana lakini rende banyori ayonsi Victor Mondo na nyeroleyo. Asante sana omwanchu muligereria boigo mbaroro batumire wethera Sara Ontita Facebook ndoche Isaya Nyatunde yona nyeligereria na inde ngoria Naomi asante Kelvin Machuma mbiamono sana Lilian Kemi mtumishi wa Yesu ogotebanga uko ndani Lydia Mora asante sana baba mbiamono asogotoma chujumbe chaino bono mambe biyo sana Sara nara okoroguna migozi Kalebu akomboriga Brighton narore abanyakanisa bawateana Raila na Ruto baumerane ingi bagomena nani ngike bawujukwana kone na ingi bagomena nani ngi bawujukwana arona mane no migozi akobori mbi akobori ingi bawujukwana honestly because already mbamanyete mbabwate agenda mbamanyete what they are looking for only that oyo motara ikirania asingencho yamangana gita ayatumanyete noyo moga atagite so inkieke baguchukwana na ndeke ngao I can concur with you nanje gende ngendo jemigo aro gende because omo bwazimio la moja baada ya high cost of living amangana akwerende by batsan barwaro amangana IBC ko ba constituted ne bintu binde biri bawo kwa ebya serikali igwete emanyete eyiruto oyiro mara ibwenze aigwete gasha waigwete kiromo gemani chungwa igwete osoro aigwete kiromo ndo na igwete orazenzemo ye serikali boro nende kingi bawuju garanza bakwana and again Brighton to be honest nanche kuchinde nebulinga ekero Kenya kwanza bagotebanga azimio tigabatika maandamano they come up with another way. What is this way? Igo sereka nimmanyetenga ekiazimio bakobole is right but they bache in another way which this other way mbali na picketing and na kufanya maandamano I don't know. Bono by the Kenya we are in Kenya Bruza wanda inajengwane ema edenelina we have leaders when we choose leaders muna bono nje amobungo na majority ngajano mu MCA ngajano mu governor abanda ito majority represent the two NCP ndo in the parliament but the first time abanda abato feri ababunge abato feri ba gore in favor yabo they have their own interest emangana finance bill public participation ko ngana yete korribuya ikiagera nonje na duri bagangwane nyore na osembo songa bale ngende holi nanje ndo birengere biane korre public participation te korribuya nande yamagoja umaide amachikango nya somatore to magonyana erubo neroro how public participation ita kiroko nererie mondraba den to akorde Nairobi to gakora framework ya participation ni wanyaranda out of 10 no yo matayo oruti birengererio but kwanyaranga public participation ya kole tu and I keep wondering and again indorane kubuli tutara akora kyagara chinsache ndo chenga che ingwara jigoje ndo chenga VAT ya 16% on fuel ya ba announced ya bigetenge ekore mirimo 16% fuel a VAT koro 8% balenge kigamberongi ateneneti so is courts ose judiciary nere independent body it left me nga ya tengunga nero but court ilisimamisha hii kitu but bado inaendelea ndio government bisara akarto kulena ekere court yeteneti implementation of
Finance Act. Tangano en manda mantare ko chiu because tangi to nyita bona ikambero. Abo mbas mi robo ron bota kire bo sikeke kambero e kiara mbate ne leti. Manda ma arata tarate ne ni. Ketene Finance Act do de no ni ya finance bill de na. Mana is open. Au me wajire kire e code ya de implementation. But the pado e code no agete ne ibrana ya menta mari amagori. Amagori ya. Mpaka 16%. Yeah. Iko meaning ikigambero no agete but na Finance Act. They have implemented, it has been already implemented. Ndora rabanda baba ibrabos ya kubwatu. Ekero igete tare moja July 16% dieri ya amangana fee ya maguta ya jagete ya ya maguta kame. Pono inagege karase kigambero. Ekero 16% ya gendrede asese ya Kenya. Kenya ni ile kuna wenye nchi na wananchi. Aba nyene nsembaro na wananchi baro. Ewa Kenya mama yangu. Nande Sara. Apart from komojino eno muraibwense, eturi eno murayi mukoro retoro. Chief Administrative Secretaries ekigambero ngia dede ne barenga constitutional. Lakini bakalio mosaro ito bo ba Kenya mpaka bakaruo bisi. Mpaka boni bari. Lakini Aba is unconstitutional. Anyway, I don't know how independent institutions work. They are not. I don't know whether they're independent or they're being interfered with. Anyway. But the Sara, according to Inje, Jumatatu now there are no controversy as nini. Esari, irende to jino malasia san. Independence. Judicially, independent. Pardon is a career ko yajibes. Tayo. Aba nyanyimba mo de na babe force budget ya be ko ruase national nere ko ba. Aba ndamo de na babo covid javet ko bata ke ire ko ba independent. Eba ko choru eba ko appointed no mara ibwes. Ba enda parliament. Be ti una ne serikali. Mata Koome. Ni gari mo judicial. Dan ni ga wetu nere oba nominated no mara ibwes. Wono ngakire ndata to serve the interest of the I don't understand. And we want to play chinsa cheikira chirabagani baitu bago chuikase studio kuchenga David Nyamwea, Yoroma Director Environment and Natural Resources Kisii County, na Alexander Obocha, Director Energy Kisii County, na rigirete feature ya part 1 part 2 ngarabuna wakolete featuring ya sana igoro yebinto bitwetana ine. Yes. These are the right people as a county ya Kisii tumanyanga how safe are we in terms of yebinto bitwetana ina senga njoka rongora atara nkonyorande pigipigi osega aliebwate liokigete paka wasire liokime. And how safe are we? What is their goal? Was their target? Nabateneri bama bintu bitwe nchakana ine energy tumanyanga Kisii County na intuntobe ntomanyu ntoba identified bune county tuachire gwetera sage department ya energy and natural resources merobeli kibabwate na kibatagete county itobe clean and safe asaba menye kiagera ora abamburo lingwetana nandali anyambera gutirimboka weka umutaro no ule maliga nari gutirimboka tuna magoro karore bintu bichire ime mbiro bado obo chafu geto bonge sana asigete asabi sana anyway asobo safi ase county ya Kisii bado ntolense now let them come but they be safe away kyagaro ndo boisa kwa no butyoku then we will get sick. Ayo mana mange tiabaje batote beroboka banyene oyone mirobenire babegete mia na bana inchi mutauliza maswali asemambia boniga tumanye na nkaitore 045. All right, count 045. I wish you all the best. Njema binyore on the bench na mangana afya mangana ya wache jetiga kweli baga but I will be there na inchi na bankubuli na ndeliboli ko karibu sana bagani baito tikatoyo minto Brighton kwara jitire chinta pole sana sobole merelia biamana sobole merelia no we are back biamana sana sawa Joshua kasi kwako kada bagani baito ba so studio simambe ya bwana
Gusii.